Hai guys, selamat malam, selamat berjumpa kembali dalam Azya Jejak Musik. Ya, di sini truk Azya lagi blong ya, dia kejebak dalam lubang. Dia nggak bisa keluar, dia jebol papannya, jebol. Apa? Jebol dia. Dia ngeblong. Hai Tiara. Hai. Lah ilah, papan apa jauh dia? Ini kuat nih, ini kuat nih. Dia, dia, dia. Nazia posisinya, Nazia, Nazia, Nazia ya. Nazia belum pulang dari Sambelia, guys. Ye kembet ye, Junaidi, ye anu, ye blong, ye jebol trukne. Spill Dika, Dika nah. Biji lain baru. Ilham Official, alhamdulillah sudah hadir saudara. Hadir Pak Mali Akbar, selamat bergabung. Ye jebol truk nih Mas ya. Lagi dievakuasi. Dibantu sama truknya Om Azya ini, dibantu truknya Azya ini ya. Tuh. Dia digeret nanti ini supaya dia bisa keluar. Masih rame di markas, guys. Family Akbar, berembe tan jebol, wawancara julu. Ah, nggih niki, yen turun baruq laguq papan saq leq bawaq niki jebol jarinen. Karena posisinya lagi senget juga. Jarin keterung ban ni, ndeq niniq sugul leq leman oneq. Om Nazia Musik mengaspal nggih saudara. Nah, bisa dilihat kondisinya Om Nazia nggih. Tuh. Kondisi Om Nazia sekarang tuh masih dalam, belum di apa? Belum tersentuh. Nah, belum tersentuh dari Om Nazianya, jadinya mungkin perlu waktu mungkin beberapa bulan ke depan. Posisi truknya kayak gini. Nah, dia senget itu. Jadi untuk Azya Musik masih di belakang, udah turun ya soundnya dia. Truk Om Nazia mungkin nggak tahu, mungkin dijual, mungkin atau enggak, nggak tahu mungkin. Ini Azya masih parkir di belakang. Nunggu waktu buat masuk. Sementara belum masuk kandang dia ya, karena nunggu truk Om Azya ini. Hah? Apa, apa? Hah, entah. Ini menghayal apa tuh? Untuk truk Azya, Om Azya dan truk dan sound Azya mungkin nggak dijual, direparasi. Nah, lihat kondisinya, dia miringnya sudah 28 derajat ini. Udah senget bener alatnya. Spill Parahan dan milu jelo ni, saudara. Nggih, ye keterung ban niki, ye kiri. Truk ni endah ye senget kanan. No, ye pengot. No. Ye ndeq lurus. No kan, ye pengot. Mama lagi. Mama lagi uhuleq ke Tiara. Proses evakuasinya lagi berjalan ya, guys. Mudahan dia selamat bisa turun. Hah? Mundur. Kita mundurin truknya dulu, guys, ya. Maq, demak ilu, Maq. Ya, Pak Supir lagi anu nih, mengundurkan truk. Ya, keterung banci kar neleq truk kan. Ya, jebol. Pas. Bareng angkat duit sok nih. Aku jongkat ngeraos baru nih. Kena ke. Kena so. Nih. Weh, penyala udah truk nih, BC. Sambil hidup truknya udah lemah hatinya. Sepil Sandi. No, weh, Sandi. Sepil Sandi, nah, nah. Ya Allah, serius. Peset mantep barang. Tunggu, nih, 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 nih. Nih, Sandi. Gitu ya, oke. Sepil Sandi. Sandi masih anu, nom betulung nih. Masih rame di markas, guys. Ini Sandi nih, no. Ayah Susanti. Ilham Official, nggih, masih mau dekadu. Pamali Akbar, nggih, iya doang lah. Ndeq, ndeq ne beraye antara kecoke. Bele Mas Andi Suralaga, saudara. Ya anu nih, ya senget nih truk kita, ya senget truk nih. Nah, posisi nih senget gati. Spill Dika, baik Dika juluq, minggir. Padli doang araq nih. Ayo, baik Dika juluq. Nah, soalnya dia senget ini. Suralaga Lombok Timur. Sabtu ndeq taon lain untuk azan musik ya, guys. Sarul jadi di mantak lain jelo Sabtu. Nah, kita harus nih senget nih, senget apa ndeq nih? Coba guys perhatikan, dia senget apa enggak ini? Sangat senget sekali. Nah, itu loh. Dari truknya juga, soundnya juga. Mari kita lihat dia turun, guys. Mudahan dia selamat ya. Kita doakan saja. Ini pemainnya dari Amazia ya. Kayak artis semua. Dia naraq milih bebantu. Sarul jadi besok dipostingin ya. Jadi yang bantu ini dari Nazia, dari Azia Musik dan Om Azia yang bantu. Siap, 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 siap. Nanti kita lihat jawabnya ya, mudahan ada. Ye anu ni, ye senget trukne. Ye ganti pir we laguq ye senget kiri, jarin pirnya tinggi kanan. Terus akhirnya jebol, dipaksa dia truknya itu. Dia tepren, dia jebol ini anunya. Jebol truknya. Nggak beres nih truknya, dodonannya ini, minta diganti dia. Ini aja jadi musibah ini. Aulia Radal Isnani, nah, ndeq ketaoq no jaq, saudara. Ye, Sarul ne, ganti baru doang nih pemain. Nah, masih digeret-geret dia ini. Nah, posisi leq kiri, nah. Ketinggi pir saq kiri ni. Hah? Ketinggin. Dia pada dengel lampaq ni. Berembe? Angkaq. Oke lah, mun kiri, laguq leman kanan berembe. Ayo gas, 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 gas. Terus lo. Wah, dorong, wah. Jebol ni, beloang bawaq ni truk ni. Santai. Halo, halo, Om Azia ya? Om Azia ya? Santai sekali, Ton. Lelah leman. Lelah ya? Oh ya. Santai ya? Santai ya? Siap, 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 siap. Lelah kejar supir, mana ini bae. Siap, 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 siap. Santai ya, santai ya. Lagi nyantai dia itu. Ya, ya, ya. Kru Mazia yang lain tuh lagi nyantai-nyantai itu. Player belakangnya itu. Dia jadi bos semua itu, anjing semua. Yuk. Nah, saya yang bantu, ndak apa-apa. Halo Zakir nih, jebol ban nih, laguq pemain mudi no Mazia nih, ndak tanggung jawab no, tuh, congok no. Enam. Dia berugaq no. Oh, deh. Wah ke. Halo. Iya, wah tegitaq wah rue nah. Semendaq sengkahan. Masih markas. Terus, terus. Markas nanti balik. Wah, adeng, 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 adeng. Bau tasi beq tidak, bau, bau, dah, bau. Wah. Mana yang markas? Woi, lu apa dulu nih? Terus, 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 terus. Terus lepas ada anak nih. Wah, bawa dia adeng-adeng, wah. Wah, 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 selamat, wah. Dia. Berembe? Apa ini? Wah, bawa, lepas, wah. Aman, wah, bawa tak nih? Bawa, wah. Pas, pas truk nih. Itu ban, nu ban, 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 ban. Truk, nu. Dorong sedikit. Dorong sedikit, nih. Tak, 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 sini, tak. Satu. Oh, dua, tiga. Wah. Wah, lepas, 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 oren, lepas, lepas, oren, oren, lepas. Lepas, wah. Ailah, kelueq jebol papan semain. Ganti, guys, gimana jamaah? Ganti apa ndak ini? Ganti. Ganti, ganti. Berembe jamaah, ganti apa ndak? Ganti. Gimana, ganti ndak nih? Ganti, ganti. Gimana, ganti papan, ganti truk, ganti truk ya? Berembe, ganti papan, ganti box apa ganti truk? Nah, Dika, ganti apa, ganti apa? Hah? Apa nih? Coba, Embung. Ganti apa? 2024 ganti apa? Kosong, kosong. Nah, sompret nih. Yang jadi Aladin. Senget gati anu nih. Hah? Senget gati bahan nih. Hah? Nyerah ke motor aku yang ini motor Honda. Hai guys, sudah selamat ya akhirnya soundnya. Dan saatnya kita ke markas baru untuk ngambil duit alias kepeng, alias honor. Dan besok kita libur, guys. Semangat. Sabtu kita meluncur lagi. Weh, mau kemana? Mau ke markas? Ambil honor. Ah, ambil honor. Kah kena gangguan live nih. Kita ganggu. Dia lagi anu ini, evakuasi ya. Alatnya Om Azia itu dia jebol tadi. Truknya dia jebol. Nggak bisa turun dia. Masih rame di sini. Ade wah, ade bebuka wah, lemon tekerisa. Ade wah buka dendeq anu tutup. Ade wah dendeq tutup no. Gerah yem kadu leman malik tu jebol malik kan. Nah, aran dendeq, ade dendeq tutup naran. Ah, baru jak. Wah, cepet aja. Nah, dendeq tutup leman, kadang ade tekerisa. Metutup dendeq burung tekerisa. Oh, nih, cok, di sini. Hah? Oleh kasih dah, Pak. Petek lawang nih, petek lawang nih. Dendeq. Berarti yang belum pulang ini Nazia Musik, dia ke Sambelia dia. Tadi info masih di Aimal. Aimal dia. Ah, masih di Sambelia dia. Kasihan deh dia. Beli sabar, wiq wah juk sikur ni, ite mbe lait main no, jaoq. Ada Om Azia. Hah? Semua cuma si penggawe. Hai, berembe ada. Kena motong betok lagu mamben le tengiring. Hah? Jaoq lain ngiring. Ada, lagu mamben le tengiring. Mamben le tengiring. Mamben. Tapi rokok gimana perokokan? Alhamdulillah. Oke, sudah. Kalau rokok lancar ndak apa-apa, bebatis sekediq. Ndak. Berembe lia biasa sama deh. Azan PDK, selamat bergabung, guys. Mau Sabtu santong ngiring nggih, jelo Sabtu, mbe lait mai Sabtu li. Nah, kurang tahu aku nek mana terjadwal masih. Li, gagah. Kurang tahu saya, belum update ini. Pokon araq tamu jok Wakan, pokon Azwan, kita masuk ke Wakan dia besok. Be, berembe ada nih, hah? Halo guys, dia senget-senget ini gimana ini? Ketawa saya ngelihatnya ini. Henry Hule. Bila pertama, Mas Sur? Hah? Bau tamu ni pesenget jok kanan. Pepet dah ye. Naik pindahan. Sogel bontong no. Sogel. Ondro jelo mah, tek lek tambah bontong nih. Kita ada lagi loh. Rarang, mbe. Sama Mas Fadli. Ayo lah, solah montor. Bang Sabtu Santong lagi ngiring. Ye, jaga. Nih aja musik leq muri nih. Oke deh, kuman met senter katu. Kilo. Oh. Hop, hop. Ah, maju, maju. Tuan, no. Lamun ujan beleq bae no, kena mesin nih. Ya. Beleq sewang. Awas meledak kan. Sandi nih, sepil Sandi no. Iya, ini bahaya nih, tadi. Jadi nama lete, anu, truk razia Pak RT. Sudah mentok golo, eh. Truk razia teh bareng. Ada pepet nih. Anu. Lagi no. Truk razia kata tentu. Lalu. Menentali motornya dulu, Boy, dari ini juluan. Tahu ini bau dua tes main truk. Bau. Go, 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 go. Aneh senget. Nih, Dika nih, sepil Dika. Wah. Ini, halo. Ubit no. Kopling na aran no. Nem. Weh, mate me yo. Tak ilang deku. Embe ne, Dika ne, Dika kongok. Kongok. Dika kongok. Dimandang setan, no. Oh, kongok. Sorry lah, Jan. Sangka lu tak main, sana aja. Lopez. Go, go. Eh, timbang. Oh, man, ya. Dewa. Dewa. Senget truk nih. Bawah. Bawah. dekat Putra Megantara, bro. Udah dekat Putra Megantara. Lagu lain tak tuh main. Kayak ila gawe soalnya nang dua. Oke. Eh, ni, ni. Tama juga tuh. Para Azia tama leten Azia. Kita mau masukin sound dulu ya. Kanan lima, kanan lima. Hop. Coba ni, ni ada nyetir dulu, guys. Nah. Lah. Wah, banting, banting. Tekan, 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 tekan dia. Tekan kanan, Mok, Mok. Nah, pas. Gas. Wah. Wah, full, lurus, wah. Hah? Mesinnya kita sebelah kanan. Embe. Wah, lurus, wah. Ah, kampret. Wah, maju, maju, maju. Sampai Dika nilai nih, no, no, yang Dika, no, no, selebel. Bel. Enam. Bel. Enam. Terus. Besok Jumat, guys, nggak ada jobnya besok. Besok kita libur semua. Lekaq telu. Nazia aja, Om Nazia aja no taon. Soalnya Om Nazia masih reparasi. Dah. Nah, dewa, dewa. Pas. Ayo. Oke, sudah selamat anak nyesannya. Kita akhiri live-nya dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.